Witam Was pięknie, Roztomili. Dziś wam wyrządzę, jako powstała Cieszyńsko ziemia. To jest taka pogodka, legenda, co że ją kiesi usłyszą, się mi zdo od jakiejś starej ciotki. Już teraz nie poradzę wspomnieć od kierej, ale to było tak. Jednego razu pan Buczek se uznał, że zrobi ziemię. Tuż wziął oto kapkę kamieni, co furkały pomiędzy gwiazdami, a z tego ulepił kulę. Najprzód ta kula była tako wielko jak oto jabłko, ale potem zaczęła rosnąć, bo pombuczek i tak rozkozał. Jak już była przeogromnie wielkucno, to se na nią wlos, a zaczął po niej drepsić. Ziemia w ten czas była plasko, jako plaskocz w Bryńskiej Życe, tuż pombuczkowi się to fest nie podobało. Oto tukej kopnął, tam poduchał luftym, tam Hanej cosik ciepnął, a już na ziemi się zaczęło cosik robić. Na jednym placu zaczęły rosnąć do wyrchu wielkucne gory, a kąsek od nich było kupa wody. Wszędzi kany palcem szmyrnął, chnet były żyki a życzki. A kaj se legnął, bo zechciał dychnąć, tam zaczęły rosnąć strumy, lasy a miedze. Ros, jak robił wielkucne gory, co się na nich dziś oprawi Alpy, uwidział Hanej daleko kąszczek ziemi, co na niej jeszcze nic nie było. Tamta ziemia była plasko, a nie było tam ani trowki, ani stroma. Tuż pombuczek był sam na siebie kapkę nasmolony, bo se myślał, że już wszystko wszędy porobił, jak się patrzy. Tuż ale ni. Starucny panoczek se czympnął, a na tym maluczkim kąszku ziemeczki zaczął cosik mało wiele robić. Był przeogromnie rod, gans jak fazol, a Ai się temu śmiał. Śmiał się tej swojej robocie, bo ona mu gans szła. Szła mu lepszy jako przed tym, jak robił inkrze place na ziemi. Jeszcze nigdzie na ziemi nie porobił takownych wiecy jako tukej. Kany se siot, tam chneda była dolina, a nad nią był kopiec. Kąszczek dali z wielkucnego ampra wylał godnie wody, zrobił kupa stawów, a małych jeziorek, co do nich puścił chnet żaby, a godnie ryb. Dali na południe, usuł ze ziemi takowne wielkucne kopce, gory. Porobił na tym grunie, a dycki jak cosik zrobił, to se na tych groniach siot, a z wyrchu siedziwał, jeśli to, co zrobił, było dobre. A na ozajst to było fest dobre a szumne, bo pombuczek się temu furt śmiał, a dycki jak się mu gębulka uśmiechła, to Hanej ziemeczka się też tak skrzywiła, że była jako pombuczkowo pusa. Za jakiś czas pombuczek się nie musiał ani dziwać do zrzadła, bo stykło, że się podziwał na ziemeczkę, co ją zrobił, a w niej widział dycki swoją gębulkę. Na koniec palcem porobił żyki, życzki, a potoki. Jedną, a i puścił do wielkucnego morza. Potem jeszcze nasadził strumów, kwiatków, a roztomańtych zielin, co wszędy przeszumnie woniały, a widział, że to, co robi, było przeogromnie dobre. Jeszcze w ten czas nie było Cieszyna, nie było Fryszczota, Trzcinca, ani Jaworzinki, nie było jeszcze Tusteloków, ale pombuczek wiedział, że ludzie, kierzy tukaj bydą kiesi po tej ziemi drepsić, to chnet se wszymną, że ona na ozajst jest zrobiono z pombuczkowego uśmiechu. Ponikierzy ją a i będą mieć tak radzi, że do niej korzeniami wrosną jako strum. Dziś Roztomili dreptomy po tej cieszyńskiej ziemeczce. Dla nas ta cieszyńska ziemia jest najszumniejsza, najświętsza, bo na tej ziemi, na gruncie, drżyli nasi starzicy, a prastazicy, tukaj oni umierali, a tukaj oni bywali cały żywot. Na tą ziemeczkę za jakiś czas zozdrzy pombuczek, a co się na nią podziwo, to się mu gębulka zaśmieje, że się mu podarzyło zrobić takowny szumny kąszczek na całej wielkucnej ziemskiej kuli. Roztomili, dziękuję
mam taką pytkę, jak mocie radzi to moi drzistani, to moi wyrządzani, to pyty, dejcie mi palec do wyrchu. Macie takie dwa obrazki po obu stronach mojej głowy. Jeden obrazek to jest taki film, co się wam może spodobać, a drugi obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał. Czym więcej was będzie, tych subskrybentów, tym więcej ludzi się na ten kanał będzie dziwać, a ta nasza cieszyńska rzecz powandruje, można a i kańsikej do Murzynów, do Afryki. Niech też posłuchają. Dziękuję wam pięknie, niech się wam darzy.